Dúchaí bacharde as fáilteisteach rístineo ag na fís an Ceardaíochta. Tá an lá go breá rístineo stásúna an go sibilug chuineáil go más máile. Tá me goil spáistíb gechéile an cluifi seo í an neo. Ní lá nach písa go bhuid a phláisteach ag se naime na tá si begar an corca a chuiristeach sa muida. Fáin lom agus feice sib gechéile seo íonga. Tastó na rudaí seo web leis a Tionscadal seo íonga. Tastó srang, Buidéal pláisteach, Claibín agus susúr. Nis, siod gníomh I dhéangas den fásta. Tógaigí an susúr agus bain an bum gon Buidéal pláisteach. Beanó se mar seo nuair sé tinteagaí. Tá má goilinn susúr a úsáid ríist, cáimid bheibh cuairmach a gúsáid a susúr, agus má tá duine fásta thart beár go nginneach an duine fásta. Tá má goil Paul a chuid san ná Claibín inis. A gúsáid an susúr fá grí maid a Claibín as brú síos go deas ré bár an susúr. Inis tá muid a gcoil an srang a chud riad an Claibín. Tóg do bhar am le seo ní se seo éasca. Agus inis maicin sib tá srang bríd chud sníam ar híomh amháin chun srang ionas go bhánó an Claibín an srang nó gunneó se gríimear. Inis, déanamh rud céanna leis an Claibín eile, ach an taon difreacht atá seo ná go gcuireamid píosa beag téip taoiste nó ar a tíbhaile gon srang. Stoppa se seo an Claibín a glúiseacht nó tá si beagéire an Claibín a chud san Buidéal mar fort gon chluife. Má sib, tá muid bingach críochna inis leis a Tionscadal seo. Ní gála ann dhéanga ach an Claibín a chuir arás ar a Buidéal. Inis tá muid ré leis an cluifiimirt. Sé tar an dhéanga ná an Claibín a áilisteach sa Buidéal. Chun na gíoirí cleachta agus beidh sib níos sár na aontaine eile. Bólig isteach marach agus beidh rud é gin eile le dingeáin. Slán go fáil!